Skangther aini YouTube channel nai ye tongnai takhu mkhu hanao phaiyong, mma mpha mchoi mchu je thing zaga tongnai rao no skangther wo khakchangmo kauma saphi ou. Tini yo taoh baha le ang nrao bai khe ye Ukraine bai Russia juddo relaimo ni kautma kaham no salai mai ya baluh ye thanng ha. Arpho tini le uchih ha salai na nai hing ye ang phaiphi ha. Aro mo ye tini Ukraine bai Russia juddo relaimo sakurnoi salthamma ka ye thanng ha. Thaohlai nai hing pho no ma choungmo no lai thanngnai rao pho, Russia bai Ukraine ni tuithenai rao malailai ye, kautma salai ye, bo jurdo no mthaoh ni man panda wo, haba lamo no, are pho tini jora wo thaohlai mai ya kho khe no ong ye tong ou. Abo ni khuiphi ye, jang jang ha phathar ni rao pho no gbangma UN, United Nation rao wo vote rao lalai ye, bo no mthaoh nma ni panda wo, nangkhruh ni panda wo, bre bre khe lama khe khe mthaoh ni panda wo haba lalaimo no, are pho tini jora wo khe, thaohlai ya khe no, thaohlai rimai ya khe no ong ye tong khou. Khe tini yo chung sanalaima khe, miya phuh jora wo ong thanngmo kautma sei. Miya phuh wo chung joto si ou, Ukraine ni sor para ktor keha Kramatorsk hingmo wo khe rail station wo Russia rao rocket slái no, slái rocket bai khe kau hoing ye, rail station wo kau hoing ye, joma wo brouh khrouh ponchai thaoh ya thoi ye, brouh gbangma khe ba le tini las klái ye, thoitui thoitui khe ye, ongpai ye nouh huh gari gura kpeih ri ye, miya phuh wo uchih ha Russia rao Ukraine no, Ukraine ni sor ktor, Kramatorsk hingmo no uchih ha kau hoing phi mi. Hing khe US rao khe choung ou bo kau hoingmo rocket slái le SS-21 hing ye brao khe sa ou. Abo dei khe ye, bo kaulaimo ni mtrung wo khe ye tini miya khi bisibar wo Russia rao no khe tini jora wo thaoh ya khe ye kau ye tong baoh wo, brao no khe United Nation Human Rights Council hingmo wo nching pho suspend khe ha brao no. UNO ni keha, UN, United Nation ni keha mthoh se bo khe United Nation Human Rights Council hing ou, aboro nching pho Russia no le member nching yo noihkhlai khe ha, tmang bai ye noihkhlai khe mi sing khe brao, lugo brouh sadarong sahka wo betha khe mthoimo bang ye thanng baoh wo. Hing khe taoh wo pho bo rail station no rocket bai khe kau ye brouh nosto khemo pho civil brouh joma khrouh ponchai rao thaoh ya thoi ha hing ye, khupor mai ou. Abo dei khe ye tini, bo no, bo ni kautma no tui ye European Union hing ou, Europe ha ni mthoh khalaimo ni houhgra rao khe bodei khe sa ou, gbang baluh ya Ukraine no slái pathum siphai taohsa rao re panda wo million 500 euro ri nai hing ye, European Union rao, European ni ha mthoh khe khamo rao brao, Ukraine no rang million 500 ri nai, nangkhruh nai, siphai rao uchih ha khe panda wo hing ye, salaiphi ou. Abo dei khe ye, Britain ni Prime Minister Boris Johnson, yagphi bo khe United Kingdom ni Prime Minister se bo Boris Johnson, bung pho bodei khe saphi ou, bung pho nang, Ukraine no phaing kar no panda wo bodei khe nangkhruh ma kau saphi ou, tre slái pathum Ukraine ni taoh wo hamthaih yang tongmo no taohsa phaing kar nai taohsa kchu wo tuisa panda wo, bodei khe ye Britain pho no bodei khe nangkhruh nai. Abo le ma brekhe tma tma nangkhruh nai hing khe, Starstreak anti-aircraft hing yag ou, aeroplane birkhong no kaukhraimo, hing khe kerza chaih, khongrza chaih, tank no kaumo, tank no nosto khemo, tank no kaumo ma slái no hing phi sna, anti-tank hing yag ou saikau bai khe abo ma kerza chaih, ri nai hing ye, United Kingdom ni Prime Minister Boris Johnson pho bo miya phuh wo Ukraine wo rail station no rocket bai khe kaupaimo nching ye uchih ha bung, sasnam phim song ha. Bung yaphaih ye rema panda wo tma hing khe taoh wo chung si tong ou Ukraine bosuh khe jurdo relai ye, ong tongmaimo le chung United, chung USA rao nangkhruh baoh hing ye, US ni White House ni, White House ni secretary, press secretary bung pho no bodei khe saphi ou, Ukraine rao tini krungri ye kaham khe jurdo resao tongmaimo, chemya khe ye Russia rao ong tongmaimo le chung USA rao nangkhruh baoh ye hing brao pho no White House ni sing ye sakhouhphi ou. Bodei khe se tini yo jora wo ong ye tong ou. Abo ni bsero tini United, sorry, Ukraine ni President Zelensky khebu saphi ou, Russia rao le brouh civil, brouh sada no betha khe mthoi ha. Brao le bo mthoimo le thaoh mi tongnai ya. Brao no sasti ri ya ksung ha le bo Russia rao le re tongnai se, kau tongnai se. Aro bai brao no sasti ri nai nang ou. Brao no punishment la nang ou hing ye tini Ukraine ni President Zelensky khe bodei khe sa ye tong ou. Tma mi sing khe tini jora wo laithanai February sakholpheh broi ni sing ye bo jurdo raisa ye tini April sachaih salskouhma souhphai ye thanng ha. Tong pho Russia rao kaumo, brouh mthoimo le thaoh ya khe ong ye tong bai ye. Siphai rao mang thaoh ya mani public pho brouh sada bo betha khe taoh wo thoi ye tong ha, thoi thanng ha. He are ong bai ye tini yo jang jang ha rao pho no nangkhruhmo kta khe nangkhruh ye ong ye tong ou. Hing khe Joe Biden, America ni President pho Russia no mai nai choungsouh ya, gian kaya dei, choung ni si ya dei, mkha kaya dei khe ye hing ye sa ou. Tma mi sing khe public betha khe thoisingmo, public thoimo no nuh ye, thaoh ni si ya khe ong thanngmo no nuh ye, tini yo Russia ni President Vladimir Putin no betha khe ha ha jang ni rao sapheh ye, jurdo re ha, jurdo re ha hingmo kau khe, kau bai khe, gian bai khe bung no jurdo re ha. Are pho jang jang ha ni pho tini slái pathum tui ye le Russia no kau ni hing le baihkhouh rao nai tini jora le kroi khe ong ye tong ou. Are pho bsing bsing yo taing phuh samo United Nation bsing pho ha, European Union rao, hing khe America rao, United Kingdom rao, brao pho no brao ni siphai hoih ye le Russia no le kau ri ya, are pho rang ri ou, slái ri ou khe ye Ukraine no kau ri ou. Abo dei no Ukraine ni utor, utor khaoh bai le taoh le Russia rao control mai ya tha, Russia rao brao ni isa khe mai ya tha ha. Bangma sing zaga nching le Russia rao pho brao ni siphai ongsloih ye ma phai ha. Abo le tma ong mi sing khe, tini Russia rao phaing kroi ong baoh ya, Russia rao pai ya dei no hingphi sna, tma mi sing khe jang jang ha ni taing phuh samo, jang jang ha America dei khe nma, United Kingdom dei khe nma, hing khe European Union ha brao slái ri ou, rang ri ou, abo dei mang khe Ukraine no ri ye, kau ri ye toing baoh ye, tini Russia rao pho ma ongsloih ye phai mi sna, phai mi hing ye, tini chung si ou. Are hing pho tini jora wo le thaohlaimo khaoh bai phai ya no, phai ya no, phai ya no hing ye joto ha ni brouh rao naipai ye tong ou. Arpho tini sakurnoi salthamma kaphai ye no thanng ha. Arpho Ukraine bai Russia jurdo relaimo le thaoh ya khou. Russia rao Ukraine no kaumo, taingmo, brouh mthoimo le tini jora thaoh ya khe no ong ye tong ou. Ang bai tini ni kautma le bo suh se, chung nailaiphi tongnai buskang wo tma jora souhphai no chung joto nai ye tong na. Khakchang.